Kaldır. Çadırcı şey. O meşhur hareket. Aynen. Onu yapmadan kampçı olamıyorsun. Düğüm atamıyorsun. Bir şeyi bulamadım ya. Ne? Büyük ipi. Büyük ihtimal buydu. Görmüyorsun. Yok. Her şey bunun olduğunda ben koyayım mı? Kır hayatım. Şey olmam. Evet. Bu ne? Bu katlanır bir tuvalet. Evet. Bu da böyle. Bunu konuşarak tanıtamıyorum şu an. Bunu böyle ters çeviriyor. Bak. Görünüyor mu kameraya ya? Bakayım bir. Temizlik için önemli.
kurumuş bir ağaç. Bakın. Bunun böyle dallarını budayalım. Ateş yakarız. Gel. Getir dolaba. Buralarda da kalmaz. Hala buz gibi.
Terliğinden mi çıkıyor buhar? Bana sordu. Isındın mı? Kemiklerime kadar üşümüşüm. Ya yemek vardı ya, atamadık ateşi. Harlayamadık. Oh. Şöyle markayı kapatayım. 100 yılın icadı. Bak, beyaz çikolata çıra. Şöyle. Çok değil bak. Şöyle 2 dilim. 2 dilim sadece. Şuradan araya attık. Böyle 1 saat fırınımızda durmaya gerek yok. Bu arkadaşı yakıyoruz. Bakıyoruz. Tamam. Bu kadar. Bu arkadaş yavaş yavaş burayı hamam eder. Sabah görüşürüz. Sabah güzel bir kahvaltı var. Ardından yürüyüş yapacağız. Kuş sesi. Çok yakından geliyor. Aynen. Çadırın içinde güzel bu ses. Evet.
kurda benziyor, böyle pençe, üç pençe. Şuraları da eşelemişler. Böyle gidiyor. Şöyle. Karanlık orman. Donmuş komple. Çok güzel ama. Yedek bıçaklarımızı buraya alalım.
Ben şu orta kısmını yiyebilir miyim?